兵庫県における UHC の取り組みを大きく牽引しているのが、世界レベルの科学技術基盤を活用した医療技術の創出と災害・健康危機管理体制です。これらは26年前の阪神・淡路大震災を機に誕生したもの、飛躍したものも多く、今日の UHC 達成への歩みにつながっています。今日は科学技術基盤と災害・健康危機管理への対応についてご紹介いたしますが、まずは震災を機に誕生した国内初の医療産業都市についてご覧いただきます。神戸医療産業都市のプロジェクトが始まったきっかけは、1995年神戸市を襲ったマグニチュード 7.3 の巨大地震でした。この時神戸市は既存産業の復興だけではなく、日本で初めて医療産業に特化した都市を構築するという全く新しい取り組みをスタートさせたのです。21世紀の成長産業である医療関連の企業や団体を集積させ、産学連携のもと高度な医療技術の研究開発拠点を整備。神戸医療産業都市は、治療法のない病気に対する新しい治療法の研究や健康長寿を実現するための医療を人々にいち早く届けるための仕組み作りを行っています。それが橋渡し研究、トランスレーショナルリサーチです。橋渡し研究を可能にする環境として、クラスターと呼ばれる3つのエリアがあります。バイオクラスターには理化学研究所をはじめ、世界最高水準の研究施設が充実。メディカルクラスターには高度な医療を提供する専門病院が複数集積。シミュレーションクラスターでは世界トップレベルのスーパーコンピュータ富岳が稼働、創薬分野での活用など産業応用も積極的に行っています。3つのクラスターが連携し、橋渡し研究を実現、新しい医療技術や産業の創出を可能にしているのです。1998年のプロジェクト開始以来、神戸医療産業都市への進出企業数は年々増加しています。ベンチャー、中小企業から大手製薬会社に至るまで、国内外問わず医療関連企業、団体が集積。2021年には377社が集積し、それに伴い雇用者数も増加。雇用確保の一翼を担い、神戸経済の活性化にも貢献しています。Kobe Center is already well known all over the world. It's just starting to release the products to the market. We invested a lot to attract many good startup companies and good life science institutions. We are about readyto make series of new marriages. I hope we'll soon develop new products, nice sons and beautiful daughters in near future. 関係機関が集積することで、新しく革新的な技術が生み出しやすくなったり、医療の効率的な実用化へとつながったりしているのですね。さて、この医療産業都市に立地している理化学研究所で、今年から教養が開始されたのがスーパーコンピュータ富岳。今、世界を震撼させているコロナウイルス対策へもアプローチしています。兵庫県神戸市にある理化学研究所計算科学研究センター。高度な計算科学を探求する
世界トップクラスの中核拠点です。この建物にあるスーパーコンピュータ富岳は2020年6月と11月性能のランキングで世界一を4つ獲得しました。トップ500 HPCG HPLAI グラフ500です。一度に4つの世界一を獲得したのは世界で初めてです。富岳が総合的に性能が高いことを実証しました。富岳はこれからも革新的な成果が次々と期待されています。基礎科学の分野では宇宙の起源などの解明を目指し、健康長寿社会の実現のために新しい医療や創薬の発展にも貢献します。また安全な暮らしに欠かせない地震・津波の被害を予測したり、天気予報の技術を向上させたり、エネルギーを高効率に利用する技術などの開発やクリーンエネルギーシステムの実用化を加速します。ちょうどその頃、新型コロナウイルスが蔓延、日本で初めて緊急事態宣言が出たことから、理化学研究所は文部科学省と連携して、完全に組み上がる前の富岳を使ってコロナ対策の研究も行いました。その成果の一つが室内環境における飛沫感染の予測とその対策です。マスクの効果も検証した結果、感染対策として極めて有効であることが分かりました。富岳というマシンができて、これはもちろん世界最速のマシンですから、そこでさまざまな社会問題を解決していくような、ないし新しい科学技術のイノベーションを起こしていくような、そういう成果が開示されていくと、そういうことを強く期待しますね。スーパーコンピュータ富岳、日本のそして世界の未来に大きく貢献していきます。ところで富岳という名前ですが、日本を象徴する山富士山の別名で、日本一の標高は性能の高さを、裾野の広さは汎用性の広がりを意味しています。またコンピュータとしての高い性能を持つだけではなく、使いやすさにも重点を置く富岳を用い、高校生がプログラミングにチャレンジするスパコン甲子園を開催し、次世代の科学者育成にも取り組んでいます。このスーパーコンピュータと並んで、兵庫の科学技術基盤の一角をなすのが、次にご紹介するスプリング8とさくらです。どうぞ。1997年、理化学研究所播磨の X 線放射光施設スプリング8が運用を開始しました。一周1436メートルに及ぶ巨大な円形の装置は、強力な光を発生させ、特に X 線を用いて目には見えない小さなものを見るために建設されました。さらに2012年には X 線自由電子レーザー施設さくらが運用開始。全長700メートルの直線状の装置は、世界最高峰の強い X 線により科学の新しい未来を切り開いています。スプリング8とさくらでは、加速器を使って強力な X 線を発生させ、さまざまな計測や観察を行っています。 X 線は原子や分子の世界の探針となりますので、病気などの原因となるタンパク質の構造を知ることによって、薬を作るためのデータを提供します。感染の仕組みを知ることによって、予防薬や治療薬の開発に役立ちますし、抗がん剤の細胞内での働きを知ることによって、薬効の向上につなげることもできます。環境、エネルギー、食料、健康、安心など人類が直面する多くの課題解決に、基礎科学や応用技術の開発を通して今後も貢献していきます。病気を治療する薬ですねを作るためには、タンパク質をより詳細に知ることが大変重要になります。例えば現在であれば、コロナ、新型コロナウイルスに関わるタンパク質の構造を詳細に知ることにより、治療薬を開発することができると期待されています。生命の原理原則ですね、基本を
基本を知ることができますし、そのことは将来的な安心で、長寿健康社会を実現するために大変重要な研究分野であると考えております。医療や創薬分野にとどまらず、環境問題やエネルギー科学、化学操作など多岐にわたり SDGs の達成へも寄与しているところがあり、未知の分野での活躍も期待されています。そして兵庫が日本を世界を牽引しているのが災害防災分野です。その災害防災拠点の一つでもある神戸市にあるハット神戸というエリア、阪神淡路大震災の象徴的な復興プロジェクトとして1998年に町開きし、地方自治体が設立したものとしては初の災害医療センターをはじめ、国際研究機関や文化教育施設などが多く集まっています。そのハット神戸にあり、年間多くの人が訪れる防災学習施設、人と防災未来センターをご紹介します。ここ神戸では、1995年1月17日に阪神淡路大震災という大きな震災がありました。そこでは、建物の倒壊あるいは火災によって、6400名を超える、方がお亡くなりました。その教訓を、後世に伝えるために、この人と防災未来センターが、兵庫県それと日本政府の、支援によって2002年に、設立をされました。震災資料の収集保存あるいは実践的な研究、若手防災研究者の育成、それと自治体職員の、研修、災害時の現地支援、などさまざまな、機能を持っております。特に展示施設につきましては、年間約50万人の方が訪れる国内でも有数の防災教育施設となってございます。この中では実際に阪神淡路大震災の経験を体験をすることができる、あるいは震災からの復興の様子を追体験をすることができる、こういったさまざまな展示をご覧をいただいております。実際に自宅にいた際に水害が起こったという場合に、じゃあどういうふうに避難をしたらいいかということを実際に体験をすることができます。あるいはコンビニエンスストアを模したそういう場所の中で、実際に地震が起きたらどうやって身を守るか、こういうことをですね、実際に体験をしていただくという、そういう施設です。防災サイエンスフィールドという新たな、展示も、オープンをしました。ここでは、最新の、VR 技術を使いまして、津波の、体験をしていただく、あるいは、防災を、科学で、子どもたちにも学んでいただく、こういったさまざまな、試みを、してございます。神戸にお越しの際にはぜひ、当センターにお立ち寄りいただければと思います。ご覧いただいた防災学習施設としての顔以外に、災害研究のシンクタンクとしての機能も持っています。安全安心のまちづくり、そして21世紀の共生社会に関する総合的な調査研究もこちらで行っています。さらにこのエリアにある兵庫県心のケアセンターも、震災後全国に先駆けてできた施設で、被災者や被害者のトラウマや PTSD といった心のケアに関する相談、診療、人材育成などさまざまな取り組みを行っています。では最後に、このハット神戸になくてはならない WHO 神戸センターをご紹介します。The WHO Kobe Center has been established for the last 25 years in Kobe City, Hyogo Prefecture. In 1995, the Kobe Center was first established. A proposal was made by the governor of Hyogo Prefecture and the mayor of Kobe City. It was presented to the WHO Executive Board, and immediately before it was presented, Kobe experienced the Great Hanshin-Awaji Earthquake. Regardless,
the proposal stood and the local government continued to support the establishment of the Kobe Center. Since then, our research has focused, one part of our research has focused very much on health emergencies and disaster risk management. It's one of the major pillars of our research. In health emergency and disaster risk management, we have a global network of researchers, a health emergency and disaster risk management network, where we bring together researchers from the Kansai region and researchers globally to work on research that is relevant to the world and to share experiences from the Kansai region. We also have a program of work on universal health coverage, and this focuses on how health systems are responding to the needs of populations as they age. These are the two pillars of our research. Our research addresses local health needs, and one of our major projects is the Kobe Dementia Project. This is a collaboration between Kobe University, Kobe Municipality, and the Kobe Biomedical Innovation Center. And the study has been going on for about 4 years, and throughout the 4 years we have learned a lot of information about how the health system can better manage people with cognitive decline and to identify the risk factors for cognitive decline. So this project has been very important locally in terms of management of patients with cognitive decline in Kobe City, and there has been a great interest internationally as well to learn from the experiences in Kobe to inform global initiatives on management of patients with cognitive decline. We are very grateful for the sustained support of the Kobe Group and the Hyogo Prefecture and the Kobe communities. We look forward to fulfilling our mandate, our global mandate and our local mandate, so that we can contribute to the community in which we live. Thank you. ご覧いただきましたように、最先端の技術とそれらを生かし支えるネットワークにより、兵庫県では保健・医療の分野でも時に力強く、時に包括的な取り組みを積み重ねています。そしてその積み重ねをかけがえのない未来の命と笑顔につなげる。これはこれからも変わらない私たちの使命です。最後までご覧いただきありがとうございました。